Mi a komprondé ku na un sierto momento ta tin un kontraproposishon pa paga un gratificatie di 1750 na tur ambtenaar i gelijkgestelden. Anto e argumento ta ku dor ku nan prestashon eksepshonal durante pandemia ku tur hende ta haña mesun suma, kual ta mas hustu pasobra tin hende ku ta gana tiki sèn, tin ta gana hopi, tur e idea noble ta pa duna tur hende mesun montante. Komo minister di Finansa, mi ròl ta pa sòru pa e disponibilidat di presupuesto. Un bes CGOA yega na un konsenso ku minister di BPD, Ministerio di Finansa por duna un konseho hurídiko riba esei. E proposishon di duna gratificatie tin algun desbentaha kuné òf tin algun pregunta ku mester wòrdu kontestá. Anto akinan mi ke pasa dor di algun temanan kual mester haña atenshon den próksimo periodo. Kiko ta e base hurídiko pa por paga gratificatie na tur ambtenaar? Pasobra gratificatie bo ta pag'é ora ku bo tin un bijzondere prestatie. Anto, ami no tin un kontesta riba e pregunta ei, pero e huristanan di BPD lo mester bai kontestá ta kon ta hustifiká einan ku tur ambtenaar durante e periodo di COVID a hasi un prestashon asina eksepshonal ku ta hustifiká ku tur hende mester por un gratificatie. In ieder geval, de presupuesto e suppletoire begroting ku Raad van Minister aprobá den mei, ta inkluí 3% di vakantiegeld. Mester duidelijk, het is of de ene of de andere.